Hola amigos, un enorme saludo y un abrazo fraterno para todos. En esta oportunidad vamos a aprender a elaborar un jarabe de jengibre para la tos. Para este jarabe de jengibre para la tos vamos a utilizar 2 vasadas de agua, una vasada de jengibre picado, la mitad de una vasada de miel y la 10ª parte de la vasada de jugo de limón. Lo primero que vamos a hacer es que vamos a colocar las 2 vasadas de agua y el jengibre ya picadito lo colocamos en el agua y vamos a ponerlo al fuego. Ya lo hemos puesto en el fuego y vamos a mezclarlo. Vamos a esperar que hierva. Luego que hierva, lo vamos a seguir mezclando durante 10 minutos. Observamos que está hirviendo la mezcla que tenemos de jengibre y agua y vamos a continuar removiendo por un tiempo de 10 minutos. Ya hemos sacado del fuego la mezcla de jengibre con agua y ahora la vamos a colar. De esta sustancia únicamente vamos a necesitar la mitad de la vasada, junto con la mitad de la vasada de miel. Esa va a ser la medida que vamos a utilizar. Entonces vamos a calcular la misma medida de miel que de jengibre. Ahí tenemos la misma medida. Ahora lo vamos a mezclar con la miel y le vamos a poner la 10ª parte del jugo de limón. Y lo vamos a mezclar. Este jarabe es buenísimo para calmar la tos y los resfriados. Lo podemos tomar 3 veces al día, una cucharada 3 veces al día hasta que los síntomas desaparezcan. Posteriormente podemos colocarlo dentro de un recipiente esterilizado y guardarlo. Aquí tenemos nuestro jarabe de jengibre. Lo vamos a probar para ver cómo nos ha quedado. Una cucharadita 3 veces al día. Buen sabor. Así es, el jarabe de jengibre. Amigos, si te gustó el video, no dudes en suscribirte a mi canal y nos vemos en el próximo video.